Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taram noksari ngasiso mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba Manipuri wari masa amakhak puduna laksari. Wari masa sigi maming laisu thamoi ningai. Wari masa sigi aibana Professor Ningthaukhongjam Tombi Singh hauji taminarasi mayamgi ngaihak pothananabagidamak ngasi amuk puduna laksariba anauba wari masa laisu thamoi ningai. Taminarasi aigi marup setu fataba mini ai hairoi mahakpu mina yamne yai mana tauba thabak fajana tawi sarkargi pham paikhiba numitagi ngasi phawbada mahakki minasu mamanabanasu makhagi minasu mabu fatte haide phamthon anirak kare akunbagi dudi matam walingaida mathak thongba officer na penduna ukhatpani sel thomda sopi haibata de masanali bevhar fazai lining bami amagi sajat wangang miyeng mangonda ningthina ui mahaka ngaihak wari saba nungai wakhal thoi mathang kharadi arapada posting tarubana toina unakhi de nungai te posting dagi halakpa pautai nungai minarurage haiduna satli hek uwaga senthoraktuna aingonda koli singduna pusili imungda magi kamaktada famsi hai matai manau leiba kada faminaba nungairaroi drawing room da komna famsi haidana aina yade ngaihak singnaraba tungda mahakna nungaitana hai drawing room na hena nungairaroi ibemahal masaga drawing room da family akhoi ani asida wari sasi aina yeli mama masabu sida famalaga akhoi ani asomda famsi ai hainade setu khumdana ngaihak lei mahakki mahusagi harauba tayang tasoiba maithongado mangkhrabagum imak maksinna aingonda amuk yeng amuk luktha tawduna lei mahusaga manade mata amani khanduna hangi setu nang nasangamdabara napukning nungaitabara kari tawrabage hayu aingonda pakhumakte aisu tawfam khangdaduna lepi famthade mahaknasu famthau haidana taksilaktre marak aduda thangnaba drawing room adudagi laurai tamo aduda phambiro kado ai changjadre aikhoi ani kaunajadre lauraibado ibemhalni setugi nupi makhoi ani asi yamna nungsinana wathok oiba makhai launakhibani makhoigi maning thungnaba honabada ai onthokna wakhi nakal animakki ahalamana launa haloidabagi kanna honakhi aina khangobada mina hainaba higaiwa fauba kapsinduna setugi ahalamana honakhibani umnamak aremba oiduna mamaida luhongbi khibani launaraba matungdadi ahalamana ibemhanbu yamna yakhre ahalamal laikhidaba kuidri haujikti makhoi anina palaba yumni masin manau pumnamak khaidokpikhre nungai na panakhre aduga makhoi anina tawramliba matawado ubadadi pungak ngakle pungningda mawon khalai mamangaida mayum pandringaida thanakhiba higaiwado haujikta palabrane aina setuda makhatana hangadabasu mafam chadre kaya thina khanabanosu khangde ngangnaba pumnamaksu ibemhanna loina tani aina setuda wa amata haidana drawing room da sangsali karino ibemhal angang masadauna kari tawribano nakhoi anina ahal oina palaba yum asidabo pakompi de hik kapi aina hangi kayani di sure ibemhal nakhoi anina khanari base atopa ka adudagi setuna muk laurai khanaba yaujade mana ibu inthokpiribani aina makhatai ai ngaihak nungaige wari watai sage setuga unadaba kuire imung se sangdabasu kuire haidana lakpani sumdaudana khanadauba lairabadi khana hauro ai chalage hayeng nakhoi ani chanarakanda amuk laklagi ko ibemhalna tamo lairingai da wa loibiramu ai leiba ngamaroi
haujimak thinbiramu asi hairaga tasengna kapi masanipa sahi manga muk surabaduna ngaihak mamada yengamaga mapagi manakta sangki maduda khangsaw sawduna ibemhanna lawi nang napaga lehoge hairedana leijau nang aingonda ima kaka kaubirakanu ko masanupana thawoide mapagi manakta suru naiduna lai aina salage haidana haugatli ibemhal mai haurai tamo fagi nate ai haujima kwa loibiramu leiba ngamaroi aina khummi ibemhal ai nakhoi ani khainabagi chaukidar number oige lakpa nate ngaunu phinganu ngasidi ai salage hayeng lakke atopa kadagi setuna laurai mani gari yaurak pro akhoi ani thabak ama salusi ai loire matang asida ibemhal mafi marol setkatli pot mayo masa ama paiseli wa amata ngangde nang horoi dabagum gari tongkhatli ai wa ngangde setuna mahak thabak chatlaroi haidana mafi hongdoi angangdu mapagi manaktagi sathokte nong mata khanan ge haibada ngamaktaba imungni aina fana honakhrabani nungaina ingna bapta na pali haidana laikai gi phidam oinariba nungaiba imungi khudam pibada makok thongliba setu ibemhalgi sahi taret ki yumbalni aibu mangla hara karinungi laksaram labano khalai gari gi maning thong oi thangba mayada ai phana kuina lepi ibemhal kumthara u ngasidadi khallu aigi mai amukta yengu ai laklamdrabadi karam tawni kumthara u law ibema ibungi mai amukta yengu ne aina hai ibemhal aingonda khumamde parap kumthai pot mayom pusimde gari da laihowi imungda sangki setugi manak yauraga hairui tamo ngasi mak tanchari ngai sida thillu ai tasengna leiba ngamaroi hairi basini tamo mani yauri ngai da bobo nang aiga satkera babaga leihogera munna khallu nang babaga leihorabadi aiga nanga amuk unaroi dawani nang ama napaningba saradana khanjau ko setuna ibemhal nang khantha khoda aidi nang khainage ningdrine sawba hanthau manigi mamangda ikai haibane nang ngayakta leiramu boboga maniga aiga thabak amata saluge ibemhal yamna sawgalai thabak chatpa ka lairi haujimak thilu phi hongge hongoi to u gari de satpani mamsu mamselakle kanasu uraroi yamna uhaningi badusu singda leihore do se thilu law haiduna setubu gari phaubu singi setu adum lai gari yauraga ai phurit amata di sinkhige haiduna sangki adum haijin aduna leihobu ka di yaroi ko ibemhal na hai ngaihak leiraga setu torchlight amaga stick amaga pairaga thorai hai mani ngaihak tang di chalurasi thambira maga hekla asi bobo law babagi nakta phamo law gari thaure thauna aina wakhal tawi ibemhalna haujikta hai khiba wa amadi tahawi yamna uhaning badusu singa leihore do hai khi masina langa langjil amadi oire gari de wari sasira sagum sira wakhal thokte khara thaujilagtuna DM college mamang yaure wangkhai soroktagi sanjen thong taba sanjen thongdagi rajbaban mamang yauba khanghaudre pangthau thaurakkhibagum taude chingmairong yaubada ngaihak khami aina hai akhoibu ngaihaktadi khanakhisida ibemhal nakhoi ani ahalamana haina singna duna launa basunate namitana sa ure hanana khanai sainai haiba napamna khanglam gada basulaite haujik sandya ya sangba sida kanana bu nungsiramgadage ai gari mamai leige ko setuna aidi ngasaina satkanu si hai ibemhal rahang biu ibemhalna tamo parap thousand biu thengkhini ai leiba ngamaroi haijakrena upai leite tanna gari thaujilli ibemhalgi mapam yaure gari hek thabaga ibemhal pot mayom pai khatli
Tamo hoi mang thabiyu aibu ima ipada sinabiramu hairei yamna khanjanana aikoi anina mang thaduna sumang maton yawi ibemhalna tung induna lai numidang sandya ya sangbagi dupthaba matamni ibemhalgi mabung ahana pokpi nupi masa bobodagi khara hanbi amana duptharammadagi nenega mamoga lae bobosu yaurae mamo singa lairubadubu aigi kari lairae haidana irang langna lawi pot mayom amaga ibemhal wangangdana maru lukthaduna imungda sangki mangonda ibemhal bu pokpa lairen duharna sebok leibak masaga solom auraina duna lai ahanbada thawoina bu taude solom aruba ama auraibada oida amukta yeta amukta mawung ama khangdri fawba chongli haidana chongi ngaihak lepa tanja aduda lairen duharda setuna hanana khurami lairena ibungo hoi kadom salubano angang singsu yaw male matam chadeda hai nabai bungo gi phida murara karino ama ani dang puthorau sanong tau setuna atai thoidok ko sasa banate ibemhal na sida satkani haidana thinjarakpani maram hangnaba nangdringaida ibemhal gi mamana lairen duharbu makoigi paji asomda amukta sangbirau haiduna kausinki ibemhal gi mabung ahal Chandramani numidang ngahak chathoktana laiba ngamde laikai warem ngangna famda matamasi aurabadi mahakku ngainaramgani haiduna thorai setuna ibaibu haiduna bhakti tawi Chandramani na oi mama imungda laibado tanana balaurami angang mawalaunu ko ay halakpada mema lairamadi yaroi lairen duhar thorai sebokta yenglaga ato sangakphamgi kaithendagi nga phajaba amata laibiru nangsu sak chakho angang singsi sak chaminage aduga setuga aigada yenglaga ibungo hoi haurabasu hautrabasu sak chara amatang chaminasi kuiroi nga tang thonglaga loire asomda hanbada sak amuk thongnaruba thenglani ibungo mani kuragida sak chaba hangoi barane aina khomni kurai bungo irai bak phabani aduda thabak aruba amatang leihobduda kadaino khanjariba lairen duharna isam samjin bikre hai thuna tau laibang masana nga porani thau thangalu konthong mayada leiba kaithenina nga do rau oiramale mamal sungang na raktramale thindana pusilai sadaba yararoi khange nupi masa dup tharambido thoraktuna mamo khoi asomda sangbira o hairaga mi phampham ka awang thangbada fazana semduna leibaduda pusili ibemahlo hoigi imungse yamna nungaina pali lairen duhar hoisi naha marak ahal marak kanna salibani ekadasi fawba isai phangnaba oina sangde atai numitadi sorat luhongba nahutpa lugunthangba jagoigi nipa pala isang sangdaba ozani masak matau fazai makhol chanaba yana fai duhar amagi oina tal fai chingmairong mayada leibanina mina barton piba lakpa nungaiba mafamni thada lising tara saba babu amana oza lairen duhar da haijinba yaroi masani pa ahal ibemhalgi mabung ahal ase thabak masa ama taujai pension lofamda kerani oi haiba male sel thoi magi tolop adudi suksok pusokte lengdana adum lai hai makoigi mi phampham aduda thariba sofa set ado fazai aisu amatang thage ningbani aduk phaba ama phaba ngamdri handak gari maruti second hand ama scheme da phawi haiduna tongi scheme da bu second hand pirai scheme gi oijaba hop asisu angakpani lemna phangba gumbani ngayak phambaduda kaigomba wafai khandana lai setuga aiga suwari kaya sadre nupi masa ama cha puthokuna thorai ngasai dup tharambidu oiramale aina hangi ibema nene kaidauri angang duna khommi
nga semhawi mamodi morok chade morok yamna thakanu haidana imada hayawi mamo morok chadridi karigino setuna khummi sum haina khiba haiduni maram leiteda sak chaba hogalakpada leiren duhar tal achauba oraiba loiraduna sangsila I hai me madu sak pijau sana bab tabra Ibemhal gi imasina khumla I saro hairi bani sau yade tiffin carrier da hapchin birage ko na sajar sanu mado tabada ai wakhal ama khanthai Ibemhal di thamhororoi dauri ba le adubu singnaba amatang haibabu ko na ada sajar sanu haiki de ko na sajar sanu haiki aduga tiffin carrier di karigi mayum sida asum pizarage hairabadi mado sangdena khuraibongo leiren amuk thok amuk sang tawi awala pa hapu ibungo mani gi sakse khara hapko hauni haiduna tawwanate ibungo pijaningduna tawwani matungda amuktaga hauna kauge saminasi khurado hayeng mayai koibida tal phangnaba ama duhar sat kadawba leidana khara auraibani leibaki oja sing pungadabani yamna kine naitom sorat luhongba nahut nareng gi sankritan ga phangnaba yamna khenai ne ibungo khongthang ama soibada sang ta gadawri bani aibu tambirakpa oja sing yonba haibudo thokadawri bani handaki phangnaba si khara lui hana phangna khibaga manade aina haiba solom tal tauge khuloi basiginage yaroi takpire lai guru sing agya khoi sinbiriba singna kanna siginadaba luma le haidana thamba adungai sapam ozana thangjam ozada takpirama solomani aingonda thungbire laibak phabani aina matik sajadabani aitana pharaga suyaba natabanina aigi tung ingadaba nanai leibak masa asisu aurai minaribani maga amuk atai palaga mayumda athengba phauba aurainagadawribani ai khumba matam phangjade khuraibungona adum ngangthabi palliba wa masanupi gi wa amata yaude atai wafam mayam amagi mathangda ama samjilaktuna atai wafam mayam amagi mathangda ama samjilaktuna wari mayam ama saringaida saksaba loisili bobo tumlidu kauthokuna sak pijau natraga mayumda adum chajarasανura haiduna khuraibungona hangbaga khumbaga matomtana loisili Ibemhalgi mapamase nungaiba imungni khuraibungo duhar afaba dharma kaidaba mini imasi asauba sanagi haunaba khangi naha oiringaida masak phajarangani Ibemhaldi imasi kharada maklawi khuraibungo manbana heli karam tauna Ibemhalna handak mai hauraktuna khainage hairakpasi imung asigi culture gadi yamna chanade aina khalli mausa selamdaida khuraingoga imasi gana adukanna yakhidabaduna karigi oiramgadage khanghaude saksaba toklaga khut hamba loirakpada setu drawing room da sangkhre aibu khuraibungona tongana asikpada kauthoi hairai ibungo mani nasalase khara kerap ngaurap haurakhibani warak wati amba loidana mayum pankhibani aikhoina khara tapna mayum palhange haidana khandana makoina sienbado khaidokna na ba honakhibani ibungo nahangna khangaubaduni masi sahi 13 ka adoidagi helam khiroi chap chabado mamana khangani BA dang thadoklaga thoba lakani khamkhibani marai bangna tamnau haidana tamna khramale aigi imak ni pasi aikoina yamna pamjai imung ado pijai adu yauna aina wangna khanjabani khuraibungona su mabu mahi masing khara tamaningba oiramale mayum kaya palhaningdaduna yarabadi khaidokna ba honakhibani aina asum khanghaubada kanagumba amagi ningolga haina singnabasu laibra nupi masado imak asina kaya pamdabra imung ado nupi loli haibra ai chapchaba khangde makha tarakpada khuraibungona hai ibungo mani
खनरीबसी मरमदी नंग खंगब्रा आइना हाई नहान मखै आइगे मरुपसे चिंगदा लैरुबनी हलकपदुदा नुंगाइदना उनगे चलुबनी तौरमीबसिनी आइनासु हंगद्रे मखोइनासु हाइदे इबेमहलदना खंसाउ साउई सेतुदी साउबो उदे इबेमहलना थिंदबा यादे हाइदुना थिलकपनी खुराइबुंगोना इबुंगो पलहैदे सीदना काइना मक्सु कदाइनो हाइरगा असुम तौदना नुपी खाइनबा खुरा यादे थममगनु पुखो अखोइ लहुबा ngамoi नमासीनासु यादे थोंहलगे को नसिनाउसु थोराउ इमासीना बोबोदो उइरुम पमदना थोराई ओ मेमा थोराउ हाई मनमादुना टिफिन कैरियर पुदुना थोराई इबेमहल यावरक्ते सेतुना चलमदाइगी खुंगुप तोंसिल्लोरगा अमुक लौथोई मकुबोक्ता भक्ति तौई थोंग मयादा संगसिलगा इमुंगदे येंसिलगा हाई इबेमहल नंग लेहौरोको आइना लानखिबा पुमनमक वारौनु आइदि नंगोंदा नुंगाइतबा अमता लैतेको थोंग गे हांगदोक्तुना इबेमहल फल चोंगथोराई तामो नसल लेहौबा ngамoi हाइना वा कप्पी मफी मरोल सेलिबा अमोटपदो होंदोक्ते गाड़ी ताना प्रप चटके तौई ngaiहक लेपलगा मपा खुरमी मन नोक्तुना येंगी मपोट मयो मसा अदुगा टिफिन कैरियर अदुगा गाड़ी ताना थिल्ली मन नोक्पगी मरम लै ngasai mabani maning sakhumda ngangnakhiba wadagi khanghawi इबेमहलना सेतुबु नुंसीबा कलक खंबनबसे यामना हेंजिले मनमदो चाक ngaihaktang ingna thongba ngamkhide हाउनीगा हाउरोइगा मखोइ तामोदी मपुम चादे मोरok साहनगनु मही लांगनगनु मोइ तामोदी इसिंग अइंगबा थक्तबनी सामनबसु याबा नते महा चक्रीदारनी असुमना मुरुम ngangbada मनमदी कीदनबु खुमजदे ममा सनाना मरकता संगसिलक्तुना खामी मेमा ननमदो खंगबनीने माना थोकपा हाउननबा थोंगजनी नंग अदुम पोथादुना लैयु कैदौगे मीना साबीद्रगा सोपचनी हाइबीबनी आइबु कैदौनी इबेमहलना खुम्मी मतौ येंगे हाइदुना ममाना मखा ताई नंगना पामद्रे हाइदना लाबा नत्रो नंग निंतीगी चाक थोंगबा चटके हाइरिब्रो इबेमहल तुमिना अमुक लैखी साउसिनादुना इंसांग सेमलंबा थांग हाइजरांगदो खंथा थादै सी खल्लुरगा नखोइना युमसे सुंलाक हेक लाक्सनिंगदे हाइरमगा थोखी मसान हिपलिबा फमुंग मयादा फमगा कप्पी करीगी खनरकपनो खंगे हाइदना मन थेमदुना अमुक वारी साबा हौई चाखुम मयादा अमुक थोराई मन करी हाइनदना नंगना अदुक साउरिबनोने मेमा मखोइगी मामोसे इसाउ साउबो उदेदा इबेमहलना माबोदी करीगी साउरुनी अरानबा मीनबु साउबा हौनब्रो मन करीदा लानबनो हाइबनी अखोइ सुखितदी खंगेदना इबेमहलना हो सिंगी लैसाबी अमगा चिठी सनरे मदुदबु आइना कमदौना लैगदौरिबनो आइना नहाना अरापदा पोसिंग चटकनु हाइरगा खली चटख्रिबनी इरांग तौदौगी मन अदुबु चप चाबा अमतदी खंखोदना खंसाउ साउरगा अकाइबो ओइरमद्रबदी कमदौनी मखोइगी मामोसिबु इरांग तौरमगदौबो मितादी मानदेदा इबेमहलना हौदोंग तुमिना लैबना हेंताक चपुंगमी हाइबदुनी चिठी अमा फंगबदगी पुंगाउ ngaure लैसाबी अदुगी युम थिबिगनी हाइदना नोंगानबदगी नुमिताबो फाउबा चत्तुनता लैरिबनी मन अदु ओइरबदी फिंगतखिनु इनमा नहांगना सुमी अदुम लौरगे मोइना लाक्सबा याब्रो इसेलबो ngasiगीदी चलुखोको इबेमहल खुमखिदे मुन्ना खंथरुरगदी महांगनासु चपचाबा खंगबदी नते मिस रोज हाइबा अमगी चिठीनी इंग्रेजीदा इबा फजबा खुत्ता इरकपनी युम थिबियु हाइरकपनी चिठी अदुदा नुंसी नुंगोनगी वा पंगी इरकपदी नते सेतुना मरम हाइगे कन्ना होनजबनी महांगना इता ताबीदबनी मनमगा वारी सारगा करी खनख्रबगे खंगदे थोंग हांगदोक्तुना मरकता मपानगी इरांग येंगी सेतुना थोंग मयादा इबेमहल
nang leihoroko haibado nakna tai. Aina gari kalap thauduna lai lambida mi chatpasu khara hanthare asahol mayada khitang tapthai kari film tauribage yengi asauba signboard thanna yekpa laisabi amaga pakhang amagagi lai yawi film maming Innocence e tha ani gi matungda thangnaba yumgi konthongda angangi anauba school ama sangabata ngairiba mathol ani gi talanda hawi school adugi oja makok ado Kerala masani muna thikraba sakni nupini hainingde tamnaba lai mali mayum pandriba male pandabana sufai mabu lobinanaba nupa tangani masamdi yang lauba boycott ni mamingna Miss Rose.